Ronde pertama. Ya, ada lagi pemuda Bajil lawan lagi pemuda Bajil. Saya, wah. Balik. Kerisa, kerisa, kerisa sabuk, kerisa sabuk, kerisa sabuk. Hasil ronde yang pertama. Pemuda Bajil berhadapan dengan Gajah Muda. Iya, Kak. Iya, dateng Bajil lah. Gajah Mada jari ini. Hasil ronde yang pertama. Ya, makana awas lagi Pemuda Bajil. Balik. Sabar, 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 sabar. Oh, masih ronde yang sama. Awas ini, makin Gajah Mada. Balik. Balik. Saya, wah. Balik. Luar biasa, saudara-saudara. Bagus pertahanan. Airnya sedus, Cing. Cing, bintang naik harus sedus, Cing. Lagi sekali untuk Sodikin, aiq kar sedus anak solah. Kar sedus, tau. Ya, makana awas sira mangkin Gajah Mada. Inggih, Empu Dong Bajil Bali mangkin kabangun sira kanen medan laga. Ya, makana lagi awas sira mangkin janji di sini. Ronde kedua. Awas sira Bajil mangkin rasane sira. Oke, daripada bubuhan di Bajil. Balik. Masih ronde yang kedua. Masih ronde yang kedua. Au, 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 au. Apa pada aku Bajil? Masih ronde yang sama. Ya, makana awas sira mangkin. Iki Gajah Mada. Balik. kepeng dia. Awas sira Gajah Mada, abang gini bajil mangkin masih kababat sira. La ilah bajil niki bagemar lelentah. Awas sira mangkin, iki bajil mangkin balik kakas ronde terakhir. Ronde terakhir. Iya, ronde berikutnya. Awas sira mangkin janji sira. Awas sira mangkin terimanan bubuhan di Madira. Awas. Belilah ya. Wow, wow, wow. Wow. Ampuq, ampuq bejulu adil. Alih. Alih. Awas. Belilah ya. Wow, wow, wow. Awas, awas, awas. Cukup bijak pekebar dengah. Ndeq tao paksa.